Ini dia teman-teman. Hari ini kita berhasil mendapatkan 3 ekor. Oke teman-teman, sekarang saya akan menjebak burung terucukan menggunakan jaring. Ini dia jaringnya, telah saya pasang. Ini teman-teman. Oke, jauh ke sini. Sebenarnya sih agak ribet, agak ribet kalau menjebak burung menggunakan jaring, karena masih memangkas-mangkas ranting untuk membuat jaring, untuk agar jaring tidak tersangkut, dan mencari tiang seperti tadi untuk membuat tiang jaringnya. Tapi kelebihan dari menjebak burung menggunakan jaring, bulunya teman-teman tidak rusak. Oke, sekarang akan kita mulai memikat terujukannya.
Ini dia teman-teman. Hari ini kita berhasil mendapatkan 3 ekor burung terucukan dengan cara memakai jaring ini. Ini jaringnya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita lepas burungnya, terucukannya dari jaring. Melepas burungnya dari jaring gampang-gampang susah sebenarnya teman-teman, tapi bagi kita yang sudah terbiasa itu sangat mudah. Caranya kita cari dari mana burung itu masuk atau dari mana burung itu menabrak jaring, disitulah kita mulai melepasnya. Ini dia terujukannya teman-teman. Mantap. Banyak sih komentar dari teman-teman yang katanya di tempat masing-masing banyak terujukannya juga, tapi di Pikati katanya nggak turun, hanya nangkring di atas pikatan atau di atas kayu yang ada jebakannya mungkin. Sebenarnya sih untuk mengakali burung cucukan mudah, kita cari saja, kita coba cari semak-semak yang agak pohon kayu tingginya agak jarang, jadi kita pasang ya, kita rilis saja. Satunya lagi, dan yang terakhir.